Çocuklarda öksürüğün geçmesine yardımcı 3 besin maddesi. Birincisi su. Su içtiğimizde çocuklarda boğazda oluşan tahrişi önleyeceği için, oradaki öksürük reseptörlerini düzenleyeceği için su öksürüğün geçmesinde etkili bir madde. İkincisi, son yıllarda yapılan çalışmalarda gözlemlenmiş ki tavuk suyu ya da tavuk suyuna yapılan çorba öksürük belirtilerinin geçmesini çabuklaştırıyor. Üçüncü maddemiz de bal. Tabii ki balı 1 yaşın altındaki bebeklere vermiyoruz. Bal kullanımıyla da öksürük belirtilerinin daha çabuk geçtiği gözlemlenmiş.